Some game audio o hynna pam. Bod yn pimpio allan OBS fi. Dwi'n bod eisiau Nintendo Switch os mae'r hir.
Wel. Bellach chwarae ddo, yn lle efo. So look. Dwi'n mynd i chwarae crab game, de. Ond dwi'n mynd i chwarae fo heb audio. Dwi'n meddwl. So fel a dwi'n mynd o. So, sgrwylwch i fi llwytho fyny crab game. Pwy yn chat sydd wedi chwarae crab game o blaen. Os dy rhywun yn y chat eisiau chwarae crab game efo fi, go shout. Ond beth gyntaf dwi eisiau gwneud bang. Un beth a ddeud am yr audio. Un beth a ddeud am yr audio, mae'n nostalgic. Mae'n swnio fatha Xbox 360 voice chat. Yn cynnwys y cynnwys yn y chat. So, dwi'n mutio fo. Oherwydd, mae o'n problemus iawn. Free to play. Jyst yn gallu neud fi cael eisiau streamer mod. Streamer mod, so dwi'n dychmygu. Dwi'n rili gobeithio dwi'n mynd cael yn banio fan'na. Greg, os ti heb di chwarae hwn, de, downloadio fo. So 2 the meg ydi o. O fatha. Find game. Oh my god. Oh, servers yn llenio it's fast. Dwi wedi rhaid y chat off a dwi wedi rhaid y voice chat off oherwydd bam.
more. Just show us what is that. We got a game. Well. Oh, to this stuff really, So, I po wastad gweld Dwi'n mor falch nes dwi yn So, os ni ddim yn streamio hwn rhaid fysa hwn llawn pobl yn siarad. A dwi'n meddwl boys nhw eisiau lot o voice chats yn public lobbies. Oherwydd dwi'n gorau esbonio acen Saesneg fi pobl. So... Woo! Bullets left in your gun count as marks. Most marks. Mark players. No! Dwi allan? Iawn, dwi'n mwlcio... Hyn o'r thing arall fi, ti allan o'r game wedyn. Join if John came to your house. Wink. Woo! Woo! Sue! Mae lot o Sue chants. Oh, a classic. So what's it called though? Okay, recently. Let's ffeindio game. And not started game, so. Wow. Oedd hwn allan i gychwyn o just games Squid Game. Ond no! Sue! Hoi, hoi. Hoi. Ja, toen wil er een sterk toe.
Munud sgynna ni, dwch. Yes, di pobl gwrthod dod, they just push pob off. Munud. Oh, na! Please. Na! Na. Iawn. Join if mega cool. Dwi'n mega cool. Gwrs ti'n llawn. By the way, dwi ddim yn dewis hynna sail enw... Is that just... Sue! By the way, mae o muted gonna fi am rheswm specific. Still enjoying everyone. TOS and all that. Oh. Oi. Oi. Bang, bang, bang. Jump your pen, Grunda. Allai ond dychmygu be mae pobl ma'n dweud o'n. So nes I watchad Squid Games sos yma. O'n I di reid o off am ages. Ww, pam chwaith. Nes I really enjoyo fo. Actually, nes I really enjoyo y bit nes I really enjoyo. Dwi'n trio setio fyny gêm o hwn efo pobl ar Discord yn chwarae. Dwi'n meddwl na neb efo llawer o interest yn efo, so bach yn siomedig really. The game o hwn yn just kill pobl Cymraeg, it's cool. Oh crap, dwi'n gael ond off yndi. Oh no. So mae god yn off a ti'n cael random weapon. So dwi yn bod yn bitch bach y ceir on top yma. Oh shit. So chi'n just rhedeg. Ti'n mwyn gweld neb. Mae'n mynd i lle I fod. Mae'n just curiad yma. Dwi'n meddwl sy'n game o hwn efo pawb efo mics on yn Gymraeg yn uffar y laff. So rwan, sy'n chwarae hwn go iawn rwan off-stream. So pobl yn gweithio bob math o afiach. And Yndw, dwi'n curiad yn gongol. Yes, man! Mae pobl
Gynna. King on the hill. Stand on the hill because you got your tie. Hit to the players of the hill with your bat. Turns out. Oh, okay. Fyny there fella. No! Os ydyn fyny na. Rwy'n dim sgor hynny bryd. That ain't good. Oh, na. I'm going to be. Ooh, back by that. Fuck. Dit is voor een swat dan, val je weg. Ik ben. Toch een beetje rang daar. Sen o'n i dwytha? O, y can llawn i dwytha. Iawn, digon hwnna. Dwi'n ddim gymaint o hwyl efo yn cwrs streamio fo. Dwi ddim wedi chwarae beth ar y mister, ta dwi jyst wedi yfed whisky beth yn hyn. Di'r plan, dwi. O, mae gos ti yn y chat, wyt ti eisiau gweld llyfrau fi? Dwi wedi cael heidw, felly. Dalwch efo fi am eiliad. I rhywun yn y chat yn gwybod beth yw'r mister yma, mae'n newyddion really ddiddorol os yma. Hynny ydy, mae yna PlayStation Core wedi dod allan ar ei gyfer. Which dwi heb ti gael eto. Swn i'n neud o. Anyway. Llyfrau. Mae'n gadw gweithio ti'n y chat, cos dwi'n eich di'r unig person sydd wedi cael beth allan o hyn, fan. Wisio mynd full screen efo new mirrorless webcam DSLR fi. No. So, weak moments neithiwr. Dych chi Prime, Amazon Prime. Eisiau cael 2 llyfr. Llyfr gyntaf. Mor bod yn dan. Bang. Efo tolc. A hwnna ydy'r Super Famicom Box Art Collection.
Beast o beth. O, dwi'n newid sylwi. Dwi'n ffwcio beth o'n Should be fine. Yeah. So, beth yw y llyfr? O, mae tolc na i fi. Yna chi wy? Enw rwy'n ar hwn. Mae Bitmap Books. A boi yma, di'n neud llyfr. Dwi'n neud llyfr. A yr unig beth ydi o, ydi... So, mae yna box art o bob un gem gyda'r rhai yn Japan o beth dwi'n ddall. Ddim more or less yr un peth. A mae yna pwts bach di sgwynnu ar gyfer bob gem. So, mae'n reit... reit diddorol. Yn reit diddorol. Dwi'n gweld sy'n rhywbeth cool yma. Na, dwi'n wastad yn lycio hwnna. Os dwi'n meddwl bod hwnna well ar un ffilm, Batman Returns. Compendium, nes ti'n gael efo? Dyna'n gair iawn i defnyddio, compendium. Ti'n effendio Donkey Kong. Be o Donkey Kong yn Japanese do? Donkey Kong oedd o do? Donkey Kong. Mae'n gwybod beth dwi'n dweud. Aladdin. Fel oedd y box art Aladdin. Disney's Aladdin. Donald Duck. Boom. Some Donkey Kong yma. Be o Donkey Kong yn Japanese? Donkey Kong Super Famicom. Oh, just Super Donkey Kong. Okay. Super. Yes. So ddim... Okay, mae lot o supers. Okay. Should have seen this. Should have seen this coming. And lot o super... Dwi ddim yn fan Star Wars, ond dwi'n meddwl cyfres da ni chdi fi mae'n gan chwarae Star Wars ar y SNES, cos maen nhw'n rili anodd. Super Pang, Super R-Type, Super Mario Kart, Super Metroid. Mae'n just yn... Mae'n neis, ie. Mae'n edrych yn neis, ie. Super Mario Collection, Super Mario RPG, Super Godzilla, Super Criminal Chaser, Genji 2, EDF, Firepool Wrestling. O, ti'n barod? Chris, sa chdi screen capio hwnna Morgan, a copio fo os isio. Os isio ni copio hwnna chdi hyn. Clipio hwnna. Mae yna un arall, mae'n neud Super Nintendo Visual Compendium. Hwna, ella sa chdi'n cael mwy allan o hwnna, ella. Os ti'n mynd poen am yr elfen Japanese, lle. Mae hwnnw'n reit cool. Ond mae'r... Dyma...
2. So ie, mae o'n... Dwi'n hwnna'n un neis. Dwi'n Sega Mega Drive hefyd, lysa. Dwi'n gwybod os mae'n actually. Hwn, ddo, big chunkus yma. So tewder y llyfr yna. Hwn, A Guide to Japanese Role-Playing Games. Sbia hwnna. Mae'n drwm, de. Sbia hwnna. Mae hwnna yn neis, de. Mae hwn yn... This is premium stuff. Premium. Dwi'n gwybod ti ddim yn licio dy Japanese RPGs, ond mae hwn yn trio, dwi'n meddwl fod o'n llwyddo. Dwi'n siŵr iawn sydd yn llwyddo, actually. Yn trwy o math o RPGs. So mae'r RPGs da yn cael fwy o sgwyd amdano nhw, ond mae yna... A mae hwn yn... neis. Mae hwn yn... Mae hwn yn really neis. A mae'n eich di sylweddoli faint o JRPGs yn actually bodoli. Ac yr ateb ydy, mae'n yna gormod yn bodoli. Ond... Os rhywun eisiau Games da Japanese yn un o'r cwni series, really da, really hawdd jumpio fewn i, a mae jyst yn edrych... Mae'r un gyntaf na, gath hwnna i wneud ar y cyd efo Studio Ghibli. So, lot i wneud efo hwnna. Llyfr arall gyda fi ddangos, de. Dwi'n meddwl dwi'n wedi dangos i chdi, de, ydy hyn. Hefyd, heinia ydy casgliad fi o Retro Gaming Magazine, which dwi'n bod yn casglu sa 4 mlynedd. Iawn. Hwn. Mae hwn werth... Chi angen copio... Either ar Kindle... Mae gen fi hwn ar Kindle hefyd. Mae hwn yn awesome. Dros y blynyddoedd, Torri i wata neu lot o interviews efo pobl. A wedyn, just llyfr amdan Torri i wata yn geiriau hun, basically. Hwn yn... Os ydych chi unrhyw interest yn hanes Nintendo, dwi'n hwn y llyfr gorau. A dyn yn yr cefn yn meddwl lein. On my business card, I am a corporate president. In my mind, I'm a game developer, but in my heart, I'm a gamer. Hwna ydy'r Iwata quotes hynod o gofiadwy. Dwi'n mynd llyfr masif, a lot o fo yn siarad wedi cyfeithio fysai, ond werth cael hwn. Dwi'n meddwl, faint dwi'n joio dau'r llyfr dwi wedi cael, hwn di coffee table book gorau fi, sef The Game Console. Dwi'n meddwl na version 1 sgan fi, dwi'n meddwl na ail version dwi'n dod allan. So, mae hwn di cael ei rhyddhau. Os ti'n googlo unrhyw consol a mynd i Wikipedia,
i di weld lluniau consoles. Mae hwnna'n cael ei wneud gan un photographer specifically, which dio ddim yn charge neb. A be mae di wneud ydy... hel y lluniau gyda ti gilydd yn llyfr, neu bach o bres allan fo. So... Yeah. So mae'n mynd o'r Odyssey. Lluniau, so clear a neis fe. Ond i beth fwy at daint ni lle. Right, okay. Dwi'n lyfio y first gen Master System. Dwi'n meddwl mae hwnna'n 80s personified. Dwi'n meddwl mor cool. The Master System 2 sydd ddim yn neud i fi. A wedyn, yr unig peth na neud am y llyfr yma, which dwi'n meddwl wedi sortio'n yr ail edition ydy, mae hein yn gallu bod yn bach yn weird ac yn random, o specs. And, yr gwybodaeth sy'n arno fo, reit basic a reit, beth sy'n gael o fo, arwynebol, dwi'n meddwl sy'n gael o fo. Ond, dwi'n lyfio hwn. So, gyda chdi. Na. Dwi'n di agor allan yn nes. Mae'r Super Famicom yna. Mae'n rhaid eich cool. Dwi'n lyfio sa Famicom fi mor lan yna. Ond hynna oedd o. O, ynddi, mae mor glir. Mae bob dim... Mae'n... Os di rhywun gael hwnna ar eich tafels dwi isio gyda chi, os gwelwch yn dda. Ond mae math yma stwff... Dwi wedi deitha chdi mwy neu, mae'n dwi'n lycio wneud ytha rhaglenni dogfen chwarter awr amdan elfenna retro yn y Gymraeg. Dwi'n as gallu bod reit cool. Dwi'n just angen neud un, dwi'n meddwl. A ddim poeni fod neb yn gwatcha nhw. Ond, llofft fi, llawn llyfrau. Fel hyn, dwi'n bach yn retro gaming magazine. Mae'n let's be honest, mae o'n... it's a niche and boring subject. Ond mae pob i fod i niche and boring subjects, ynddi. Mae o'n... ond ia, mae o'n freuddwyd i fi i wneud documentary. Mae mini documentary sy'n gael o fo. Informational films, YouTube videos. Lle dwi jyst yn siarad amdan... Lle dwi'n siarad amdan y VTech Socrates. Dwi'n fel? Siarad bad boy yna. Dwi ddim cael o brofiad rhan sgriptio felly, ond... Dwi'n gwybod beth sy'n cael o fo. Hwn ar list fi fyd e. PC Engine. Dwi'n sôn cael chdi licio PC Engine as fi gyfarfod chdi dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fod o'n uffar af ysyn. Just, hwn di'r boi. That's the man. That's the man with a plan. Just, be? Hyd oedd efo 32 Neptune yna. Ond os fyswn ni'n lawr y lôn a wneud ytha fideo, dwi'n gwybod be fysa fo. So fi'n wneud un am console, am cwmni, am person, am games.
So... Dwi'n boi printer. Dwi'n rhoi nabod neb efo ni hynny, dwi'n meddwl. Dwi'n gold ring conventions ar werth, obviously. Dwi'n rhoi cael profiad o defnyddio camera dwi wedi, dim y printer de. Mae'n... siarad hwnna ddo. So... agor y Game Gear allan fel la. Neis yndi? Hwn. Morgan, pa consol ydw i wedi mael y cachu mwy amdano chdi mwy na'n un arall? Na ddau consol specific. Hwn di'r freuddwyd. Sbia hynna. Dwi'n weak at the knees yn sbio nhw. Philips CDI. O'n i'n abod un boi, nes i printio certificate Pokemon Gold fi. Bech chi'n gallu printio fo chdi wedi gorffan y Pokemon Gold yna fo. Hynna, it's cool. Felly hynna'n iRacing. Os ti'n cael first win chdi'n iRacing, ti'n cael PDF efo certified first win chdi. Specs yw gam. Sbio hwn do. Viewmaster Interactive Vision. Sbio hwnna. What the hell? Sbio controller yna. Sbio console yna. Take it easy, mate. Take it easy. And, ond, ia, dwi eisiau... Dwi'n teimlo fatha broken record, yn meddwl gyda chdi, Morgan. Dwi eisiau gwneud lot mwy o math yma o stwff. Pioneer Laser Active. Hwn diddorol. Mae Retro Mancef yn neud cyfres Red Star hwnna. So, y bit yna, ti'n gallu tynnu allan a ti'n gallu reid fatha module Mega Drive neu module topographics i fewn iddo fo. A apparently fel ydy'r ffordd o'r eich o Sega CD games. Apparently. Yn ôl o sôn. Ar y internet forums. Video. Sbyn neis dwi'n na. Sbyn just fatha... Oof. Don't get me started. And, Mae'n mynd holl ffordd, mae hwn yn mynd holl ffordd at... Hamilton Fire... Weird, bro. So hwnna. R.I.P, mate. Mynd at y Switch. Rhaid fi ddweud, di agor y hen consoles newydd yma am cystal, de. Dyna fo'r Xbox One. Just computer, de. Ond, ia. Mae pethau fel hyn yn wastad yn rhaid syniadau yn pen fi. T'be? Vita TV neu'r PC TV, PS TV. So seis nhw, fatha... Oedd hwnna'n gallu chwarae Vita games, fatha seis Raspberry Pi. So... Chi wedi meddwl chi'n byth ar y tu fewn Wii Fitbod? Wel... Hynna di o.
Iawn. Be dwi'n meddwl dwi'n mynd i wneud rwan, dwi ddim am streamio mwy dwi'n meddwl. Dwi am cymryd i'n easy am restr y noson. Dwi'n streamio efo Morgan a Owain fory ar yn chwarae. Os dwi'n cofio'n iawn, os dwi'n Morgan y chat allu di confirmio, neu ddim confirmio. Sbia. Hwna oedd cael ei dybio the Canadian Wii ac oedd o'n shit. Os oedd o ddim... Ti'n byth yn byd o fo? Ti'n byth yn byd o fo? £100 am hynna. Be oedd hynna? O, Vita. So be? Swn i'n prynu Vita fan. Fyswn ni. Dwi'n cofio'r Gysmondo. Swedish Mafias. Gysmondo. RIP. Gysmondo. Ma'n nhw'n stryglo yn y llyfr yma ten erbyn y diwedd. Ond, mae'n un dwi eisiau dangos reit diddorol. Dwi'n gallu ffeindio fo. O'r wybod, ie. Ie. Efo cynlliad a tu fi dynyddio fel gynnu ni ddau yn diwedd de. Rwy'n yn darllen llyfr ar stream. Is there anything more iconic? I'll wait. Hello? Bad boy yma ta. Y taco. Engage. Hwna ydi lein interest fi'n retro. Mae lot o bobl fewn i'r engage dyn yma. Dwi ddim. That's where I draw the line. Crap. Engage. Hwna neis. Panasonic Q. The best version o Nintendo Wii lle di gael. Nintendo Wii, GameCube a DVD combo. Hwna ddylia be'r GameCube wedi bod yn lle shit. 2001. Yn ei fi'n sal. Game Boy Advance. And, hwn ydi'r boi. Don't talk to me unless you've got a Dreamcast. Burn your CDRs. Game.com. Apple Pippin. Pwys yn cofio'r Apple Pippin? Ond, iawn, dwi'n mynd i... Dwi am gael i fanna. Dwi'n hollol nas efo chdi. Dwi eisiau update'r mister i cael y PlayStation 1 course i os yma'n behafio. Be dwi'n meddwl yn efo ydy... Mae gan ysdi dal yn y chat. Illa neu streamio ystod y dydd y bora ac ystod y pnawn. Cael bach o rest. A wedyn neu streamio efo hogan chwarae yn y nos. Spicy stream yn y nos. Yeah. God, oedd Lawnmower Simulator yn boring. Oedd o'n mor boring. Oedd o'n nuts o boring. Oedd o'n... Ti'n be? Cyn i fi fynd, de. Beth dwi am wneud, de. Ydy, agor private browser, cos dwi'n siŵr pobl gwybod stwff i, de. A na i fynd i...
Rhywbeth illegal a hwn. So, Amazon. Bitmap Brothers. No, nothing. Bitmap Box. Bitmap Books. Så är det 100. Game capture. Mr. No capture, hördu. Så hon har offer där en £26. Så hynna pan gysuna. And mae gennych chi'n gofyn am llyfrau gyda. Dwi'n mwyn sydd dal yn gotcha, actually. So hein ydi... I rhywun sydd eisiau mynd i fewn i'r scene o overpriced video game books, here's your man. Bitmap Books. So... Mae yna... paperback. Don't you dare. Mae'n hwn. Hwn ar rhestr fi. Point and click. Dwi'n nôl i old school point and click. So dwi'n mynd old school point and click as blinking hydoedd. Hwna it's cool apparently. Hwn. Allai ddechrau fod hwn yn bloody nice. Ysbryd neis ta. Chunky. Chunky boy. Ysbryd. I'm gonna screenshots li, ysbryd. Ydyn nhw'n... Sut mynd i capture hwnna da? Ydyn nhw wedi cymryd off y screen? Ia. Pam i ffod i'n poeni fi na. Ysbryd neis da. So mae hwn yn edrych am mix o Western a Japanese. So mae'n rhaid ddiddorol. So mae hwnna ar y to-do list. Is that words? Dwi'n gwybod hwnna. Hwnna, Neo Geo, hwn. Dwi'n gwybod llawer o sôn gyda chdi Morgan am dy Neo Geo Pocket yn ddiweddar. Sbe? Mae'n stwff fel la. Commodore. Dwi eisiau dysgu mwy am y Commodore 64. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod stwff, ond dwi ddim. Sinclair, nes i am Morgan i'n... Na, heb chwarae as ages, cadw yn diogol yn y box. Fair enough. Totally. Dwi'n lycio syniad o Sinclair ZX Spectrum mwy na actually defnyddio fo, dwi'n meddwl. So dwi'n gwybod ti'n sbio ddim ar gan. Chdi'n dweud o'ch ti eisiau llyfr hwn. Swn i argymell chdi ddim yn cael hwn. Swn i argymell chdi cael... Dwi'n meddwl sa'ch chdi cael mwy allan o hwn.
Bits ma books ydy o hefyd. Basically, os di bits ma books ar y cyfer, it's... Mae hwn bach mwy... Sbio neis dwi'n na. Sbio. Wff. Mae hwn ar list fi hefyd. Ond dwi'n meddwl mae'r Super Famicom allan y print o'n chydig yna. Mae hwn bach mwy... in-depth, a dweud, mae siarad amdan Enix, a fanna... Mae nhw'n defnyddio... so mae nhw'n cwtogi'r cover art i gyd. So just cover art ar un fi. Tra mae hwn yn mix, so screenshots efo... filter weird o hwnna, ond... Mae'r visual compendiums ma... Dwi eisiau weld un, lliff yn Welsh un. Y Manceinion yn Welsh o. Master Commodore dwi'n meddwl eisiau Welsh i. Maen nhw'n neis. Maen nhw'n mor neis. Eto, dwi eisiau dysgu mwy amdan hwn. Bitmap books. Point and click ma, dwi'n meddwl sa'ch chi'n cael lot o cic allan. To point and click. Maen nhw'n neis, Maen nhw'n just yn another level. A maen nhw'n gyd ar wishlist fi. So dwi'n just yn hogan dal efo tits massive. So dwi'n gallu Amazon wishlist fi yn yr about me dan fama. A so pobl yn prynu hyn i fi. Ond woe is me. So ddim yn Mega Drive hynna, ddim yn peth. So ddim yn... So dwi'n lyfio cael un... Dwi'n da. Beth sy'n bach yn depressing ydi, y fam o'n iawn. A swn i'n mynd i... Video... Game. Oh my god, it must tape yn iawn. Game. Books, Video game books. Dyma, bad one. Oedd hein llawn... Sym hwnna lawr i 1999? Oh, it's cool. Fysa, in PS1... Dwi'n meddwl fod... Dwi'n meddwl. PlayStation books... basically, os ti'n mynd i section video game books yn Amazon, mae llawn... Mae'r 100 a hanner gynta yn fatha Roblox, unofficial Roblox, unofficial hwn, dwi wedi gweld hwn gyda boi yma gyfres o stuff. Dwi'n gwybod hein yn mae boi mwy hwn mwy fatha hanes o. So mae hwn yn approach efo o ffordd gwahanol. Mae'r list fi. Dwi'n wedi gweld llawer o... So hwn... Yn amlwg y hwn dwi wedi cael... Hwn dwi isio. So beth dwi'n mynd i'r pages PlayStation yma. Mae mwy o hanes y console ag o gwmpas o. So for instance yma siarad yma'n sy'n Sony gychwyn failed Sony Nintendo fanna. So mae'n bildio fyny. Mae'n hwnna fyd. Beth sy'n enjoy hwn actually. So mae'n siarad am profit margins. O fanna. Mae'n 58.
Good taste, yeah? A fan hefyd. Come on. Fisherman's Horizon. Let's get there. Lunar Base. That's why I want to be. So hwn yn fyny at PS2 hefyd. Ie, yeah, mae boi yma reit problematic o'n. So beth lle mae o'n... so fyna. Oh my god, mae'n chwarae... Yes, mae gen i list. So beth? Dwi'n go hwn, de. Tolas, de. Dwi ar y lookout am hwnna. Mae'n gwybod am hein, de. Yr un yma. Llai cyn, de. Just er dwi efo gymaint o honno fo. Di fo hwn? Hwn reit da. O'r un lle ti'n twistio, ie? G-lock? G-lock oedd o dwe? G-lock. Io, John. Ie. £2 though, to be? Maybe it's a bit. Don't judge me. Dwi erioed i cyffwrdd yn hein. Dwi wedi gweld yn hein tol glas yn Super Tomato yn Gaerdydd a mewn conventions. Dwi'n gwybod amdano fo. Llyfr game console. O, 2.0. 2.0, ti isio? So lot o wahaniaeth pris yna fo. Maen nhw wedi wneud... Oh yeah, oh my god, yeah. 2.0, ti isio? Dwi'n ystyried cael... Dwi'n ystyried prynu'r un 2.0 wan. Dwi'n meddwl hollol honest efo chdi. Focus expanded version. Yeah. Oh, mae'n MSX hwnna. Oh my god. MSX 183, yw Olwch o fi. Olwch o fi. Na, bys. Na, some PCs o hwn. Ideal. Hwnna'n good purchase hwnna. Very good purchase. More like 1.5. Dos i effio, met. Dos i effio. O na, fydd hwnna'n... Hwnna'n good. Hwnna'n good purchase. Dwi'n ystyried prynu hwnna fan. Stiadio mwy... Dwi'n meddwl beth mae'n gwneud ydi... O'n i'n dweud chdi... Maen nhw yn... Ydy hwn ddim yn gyson. Y spec thing ddim yn gyson drwy fe i gyd.
Dwi'n wedi cysoni hwnna ag just hynna dy, really. So chi'n gweld sy'r cables yna yn original, de? Rhaid fi agor un fi fyny fyna. Ond na, gyda fi gael o'n ddramwan, de. Ond, sy'n byd arall dwi'n meddwl. Na, just y ddau yna. Hwn yn werth reid, de. Os ti'n poeni am dy... Os ti'n poeni... Os ti'n licio dy Nintendo lore, Nintendo history, hwn llyfr yn eich neis, de. Dwi'n enjoy hwn, de. Hwn yn fyd. Mae y boi yma y werth... Os da eisiau gwybod rhywbeth am video game news, hwn di'r boi. Ffindiwch y boi yma ar Twitter. Mae o'n good man. Very good man. Fod yr un sy'n gallu... Fod yr un nath ffeindio allan am... Fod nath breicio stori pobl bod yn shit yn Blizzard, pobl bod yn shit yn bob man eraill. Fod nath torri stori Cyberpunk fod yn shit yw pobl. Mae o'n good thing. Good man. Dwi'n meddwl management skills. Dwi'n gwybod faint o management skills dwi'n cael allan o... Dwi'n gwybod... Best video game table box. Dim hwn yn dweud ni. IGN. Be am IGN yn gwybod? iConsent. Spia. The top 3 must-have video game book gifts. Spia beth sy'n na. Ever... Dwi'n rhoi wedi cwylio chdi fo gan sbia. Be ffwc di hwn, de? O, Hideo Kojima. Na ci hwn, sbia? Best must-have video game books. Hwna yna. How is it this big? Wel, hwnna'n list absolutely crap. O! Sony Group Corp. Payment fees access catalog again. Set the people who asked that to be the to speak. Ian, dath o'n neud hyn. Dath hyn o position 9, da. O, dwi'n mynd i ddweud am Jamman gysi na, do. Dwi'n mynd i ddweud am y bunking Jamman i'ch na, do. So Jamman gysi. So, gysi email yma gyn Sony. A Sony oedd o, dim spam neu scam oedd o.
Okay. Okay, so. Congratulations. Mae'n teimlo fatha scam. Dwi'n gwybod fod o. Ond ydy ddim. Congratulations. You've been selected. Okay? O'n i wedi applio ar gyfer bod ar list nhw i cael PlayStation. Please, we are pleased to extend the opportunity to order a PlayStation PS5 console syth o Sony. So nes i meddwl, ideal. Use this link to enter the event. Paid y poeni, nes i checks ar y link yn iawn. O'n i'n gorau mynd arno fo rhwng 8 a 10. Okay? 10 past 10 nes i rocio arno fo. Started yet, okay. So, ac oedd byd yn digwydd, so hyn, ydy o. Selections based on previous interest and PlayStation activity. Basically, dwi'n pro-gamer. Dwi'n... Da'n gwachio chdi ar Twitch fod y viewers ni ddim yn dod fyny. Ti'n pro-gamer, Emrys. Da ni eisiau chdi cael PlayStation 5, Emrys. Dyma link chdi cael PlayStation 5 i ordering. Cos ti'n pro-gamer. Hynna beth mae hwnna'n basically yn dweud. So, cos dwi'n... Dwi'n... Okay, so ni dda. So, hyd oedd dda. Look at the piss. So, dwi'n talk about PlayStation 5. Hyd oedd yn diwedd. Don't forget those extra DualSense wireless controllers of PS5 games. Anyway. Cofia, exclusive access i fi. O rhaid i fi logio fy link yma yn 8 a 10, iawn? Pwyd eich ysbryd yna. PlayStation. Gys i hwn ar y diwrnod. Sbio ar y det. Thursday 2nd. 12 o gloch. Diar yn sobo. Unfortunately, we had to cancel today's event due to technical issues. Fuck! You are a valued customer and will be invited to another exclusive event to give you an opportunity to purchase a PlayStation 5. Once the technical issues are resolved, please keep an eye on your inbox. The PlayStation team. Fucking... Beth sy'n hyn gyda waith, iawn? Ydy'r ffaith, de? O'n i'n particularly... O'n i'n frothing at the mouth i cael PlayStation 5. O'n i'n... Oedd y math o thing, os fysa rhaid dod ar... Os yna rhaid fel stoc, so ni'n impulse buy a cael. Math yna thing. Fel as dwi'n byw bywyd fi, cos dwi yn fucking nuts. Okay? Ond, cael hwnna, a dyma cogs y pren, ideal. Mae'n a PlayStation 5. Mae wedi dipio dros y gorwel. A di just tynnu fe fe. Turn it off. Nhw wedi dweud fi yn annoyed a methu cael rhywbeth o'n i ddim isio. Hynny sy'n actually digwydd yma. O'n i'n particularly isio... Pe bynnag eisiau email na. Eisiau email na 1st of December, iawn. Am 14:02, iawn. 14:01, iawn. O'n i'n bothered am PlayStation... Dwi eventually eisiau PlayStation 5, obviously. Ond o'n i'n bothered am cael PlayStation 5. Mi fydd yr amser yn dod. So, 14:01, o'n i'n isio PlayStation. O'n i'n actively chwilio amdano PlayStation. Ond 22 hours wedyn, o'n i'n gutted. O'n i'n cael y cyfle i prynu rhywbeth o'n i ddim isio. A dwi'n teimlo fatha gymaint o sucker. Oedd o'n... Ond, siarad sgwyd rhan. Ond, ia.
played me like a fiddle. So, I gael, just cael fi. Just cael fi. Just. Oedd o'n, a rwan, cos rwan, dwi isio, cos ti wedi cael blas o beth, ti isio reis, so, you're a gamer? Ti'n mynd i, beth ti isio? Pam mae Eurogamer siarad yn Walmart? What? UK, mate? UK? You do UK, mate? PS5 stock. Beth sy'n thing yma mwy nuts, de? O'n i'n gwrando ar Giants Bomb cast, os yma, ac oedd nhw wedi dweud stori yna fo, lle hottest selling console dros Black Friday, Thanksgiving, oedd o'r Xbox Series S. Wel, y rheswm hwnna oedd y best selling dros hwnna oedd y beth oedd o'r booking shelves, ie. Bod di American sold out. Bang. That's my life. So now, sold out of stock. Seriously, be di point o fucking website? Bang, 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 bang. Oh yeah, o'n i eisiau prynu gyda. PS5. Faint o ddryd oedd o effing hyn, man. Oh, swear, including receipt. So, mynd o sio £700. £34 a month. Bang. Yes, man. Yna. Hyn sy'n ei fi'n sick. Sbia. Syd mae Riyadh 7046? Efo. So sy'n ei fi'n teimlo'n hapus mynd o. Ond scalper ond dwi dal wedi gwerthu nhw. So dwi'n bach yn falch am hynna. Play has no limits. Joke, mate. Ti'n bod yn joke. O, yma, iawn. OK? Aaron Sandu 2011, iawn. Over 95 PS5 sold on eBay. Syd mi wedi gallu prynu 95 PS5s? Please see my feedback. $95. Just be a feedback o boi yma. Amazing seller. Nuts, ynddi. Ein de. Pobl sy'n gwerthu digital PS5s. Dos adra, met. Dos adra.
No way. Dim reserve. Trust y boi na. Dwi'n mynd trust y boi na. O gwbl. Oh my god. Os ydym methu visualisio faint o PS5s gyda fo llun yna, ie, paid poeni, mae gyda fo llun arall. So, fe di, gwych chi lot o PS5s, ond dwi'n rili'n dall faint o PS5s gyda chdi. O, fi ti fynd i'r fucking pyramid yn rwm fi fel. Efo hot PS5s fi. What? Am sa'ch chi'n prynu? Am sa'ch chi'n prynu? Yes, man. Sbio hwnna. Sbio hwnna. O na, sgwyddi fi'n reg. Os fysa shortage hollol best ar y ffaith fod Sony'n incompetent ystod Covid cos dwi'n mwyn y pres, fair enough, allai dderbyn o. Ond... O, paid poeni, bod yn guaranteed secure delivery cos mae gynnu fo framed picture am dweud yna. Makes me fucking sick. Tra dwi yma. What? Dwi'n licio. Disgusting! It's disgusting! Hwnna. Dwi dal yma. It's disgusting. Efo. Na, cyd yn best selling, dwi'n sio. Switch is the lawr, ddo. Okay. Dwi'n gwybod pam dwi'n ei hyn i fi fy hyn. Pam dwi'n ei hyn. It's disgusting. It's fucking one of yours. Okay. Pwys eisiau fucking deal, sbia? Yes, mae'n wedi bod dan gwely nos fucking 10 years. 30 quid. Not bad, actually. Pwys eisiau... Pam, ia. Pam sa'ch chi'n... 0 bids, bet. Please see pictures. A fersiwn dwi'n 5552, dwi'n ei ddad, mae'n un tisio does, mae'n really da oes. O, dwi'n misio mwy o weirds. Mae gynnu fi 2 weed a'n gwely, a dwi'n rei lot o weirds allan.
Ooh, £90. Oh, Super Nintendo, Super Famicom, dwi isio. Not bad. Good games. Mickey's... Chdi sy'n gwerthu ein, Morgan? Mickey's game da ni wedi bod yn tychwara. Mario World, Aladdin, All-Star, Star Wars, Zool. Pa siarad am Zool tro dyn nhw chi. Good Amiga game. Mario Kart, F-Zero. T'w be? Os ti eisiau dechrau y casgliad retro, mae hwnna'n... Ti'n cael controllers o? Ie, dwi'n eisiau 50Hz Super Nintendo. Dwi'n eisiau yna. Dwi ar lookout am specific version o PS3. So neb yn cymryd llun o... Ti eisiau un o'r 4 USB front, neu dim yn hardware. Compatible. Hwn di steering wheel, siarad i chdi Morgan, £41. Sbia? Ie, ein boi ma. O, ti'n ma bechna sbia? 0 bids. 0 bids. Sgyn y boi ma i gyd. Let's have a look. Ei, dwi'n ddim yn bad, £20. Sa'ch chi'n tynnu'r sticker off sa? Nest console only. No wires working okay. Is i'n gwybod yna ta? Iawn, dwi'n teimlo bechod y boi ma. Be sgyn y boi ma, a werth. Un gyd yn 0 bids. Un yn 50 kex job yndi. Yeah. Absolute trash. What? Ydw i ista o flaen cyfeiriadau chdi'n 2021 a prynu copi o Jenga World Tour ar Nintendo DS. It? PS1, rare original box, dy ddim yn rare, Matt, don't. Yes, we foot, sbi hwn ta. O, so hwn yn just yn HDMI. So chi'n just HDMI. Some bit... Ooh, so hwn ta. Australian version. Dyna'n effio beth fyny, dwa? Dwi rhaid i cael... Hein. Oh, fucking talc o hwnna. So hwnna. Ooh, hello. Hello. Speedball, flashback. Zool, pan mae pob yn gwerthu Zool, lan. Oh, bad hwnna, £50, no bid. 1 hour to go. Could do a bit of that. Spare editing skills, spare. Yes. What? Point. Ooh, okay. Got. Need. Ouch, okay. So look at... So look at sy'n agor hwnna chdi gofyn sy'n corroded, dio. 3 hours and a half. 31 is about fwy na 31. 4 bids, let's have a look.
O, na, dwi'n logio fewn. Dwi'n logio fewn, dwi'n bidio. So be, o'n i'n meddwl amdano de. It's a good time i prynu PS3 neu Xbox 360 fewn. Nog yn gofyn nes nhw'n prynu Switch gyda. Eitha, so'n bothered yn games, just prynu PS3, prynu games for £2. So'n byd yn sefyll allan de. Ti'n cael weithiau bod ti'n rymwyd o hein. Yna un thing yn sefyll allan. Eidia, so beth dwi'n rili angen mwy na erioed. 3 Sony PlayStations. Yn hofio am y 2 gen i fi dan gwely. Y 3 na dwi eisiau. Fel efo British Heart Foundation efo stuff efo. Oh my god. Oh my god. You what? Okay. Zero bids though. Ti'n gweld lot o hynny de? Don't judge me. Don't judge me. Bloody hell. It's gonna fi hwnna. Oh, 11 hours. Iawn. Iawn te. Ooh, oh my god. Iawn, dwi am gorffen y stream, cos... Dwi'n prynu hyn. Un page arall. Ooh. Watch hwnna ydi. Iawn ta, dwi'n gorffen y stream weird yma. Wel i chi nosfaru efo Cyw yn chwarae. Hwn ta. Ti'n cael y box? Dwi'n meddwl chi really yn good nick yndi? Ti'n gwella hwnna? Ti'n Bertie Park yn pwynt o bod yn hwnna? 12 awr, oce. Iawn. List. Iawn, dwi'n mynd. Diolch yn fawr iawn, pob sy'n stick around. A dweud helo, neu dweud rhywbeth, neu jyst i watchad a dweud y byd. Wel chi tro nesa. Be di hwn ta? Un page arall. Na, page yna mae'n cyfri. PS2... Na, guaranteed na McBoots, dio. Guaranteed na McBoots gan y boi yma.
Ie, dwi'n dod yma. Iawn, diolch yn fawr iawn. Wela chi, pwy chi. Bye.